bonswar, i fer mwan en gran plezir pour avek ou tanto pour prezant ou nou bilten pour sa Lendi le 24 Fevriye 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Kot i konsern lagrikiltir, bann dernyen laranzman pe ganny fer pour ki i annan en semen pour bann fermye ganny akse avek later pour elev zannimo Amitie Praslin. E apre ki Prezidan in ekout konsern bann fermye Praslin resaman, i ekspekte aprezan annan sifizaman langre toultan. Biro Nasyonal pour Statistik in kapab kolekte lenformasyon dan preski 50% lakour ki pe partisip dan en letid ki mezir zot reveni, depans e konsonmasyon. Sesel i anmenn ansanm son bann partner miltilateral e lokal avek bi adopte en stratezi pour pei ganny akse avek finansman pour zer lefe sanzman klima. Sef Egzekitif Platform Sosyete Sivil i swete ki diskour Leta Lanasyon i tous sa trwa brans gouvernman, sa i zidisyer, legzekitiv ek lezislativ egalman, e osi abord fason pour pran pli bon swen avek bann dimoun aze. E pour selebre lasemenn lorganizasyon non-gouvernmantal, i annan plizyer aktivite lo progranm. Nou vwar bann detay aprezan. I annan plizyer proze Praslin pour amelyor sekter lagrikiltir ek lanvironnman, pardon, ki pe progrese. Parmi i annan bann dernyen laranzman ki pe ganny fer pour ki bann fermye i ganny akse avek nouvo later pour sonny zannimo Amitie e lafason ki langre ek bann lezot materyo lagrikiltir i ganny aste pour sanze, pour fer sir ki bann fermye i toultan annan bann materyo ki zot bezwen. Landrwa Amitie Praslin ki'n ganny swazir pour donn bann fermye pour fer elevaz zannimo i sa morso later ki en 200 met lo kote drwat larivyer Kolin. E landrwa ki'n ganny dir i pli lwen avek bann sours delo pour anpes kontaminasyon e osi lwen avek landrwa rezidansyel. I ase gran pour donn omwen wit fermye en morso later. Gouvernman pe rektifye bann dernyen problenm ki zot pe rankontre an sa ki konsern akse avek sa later, e byento travay ava konmanse. Nou pou grat sa semen e nou pou kapab, ki pou kapab ed nou pour nou finaliz tou bann lezot prosedir ki annan pour fer avek alokasyon, avek pegging, pour bann dimoun kapab konpran lekel morso ki zot pou ganny allocate avek, e zot kapab konmans fer demars pour demar zot proze. Alor pour nou la, lenportans se nou kapab ariv lo sa site san okenn lenkonvenyans. Si tou i al dapre plan, bann fermye ava kapab konmans zot proze elevaz zannimo boner sa lannen. An sa ki konsern sa proze baraz delo oubyen gabyon ki sipoze fer kot Lanma Kolin, touzour Amitie, sa i aprezan dan staz laprouvasyon planning. Lanma Kolin i landrwa kot i annan plis delo Praslin. Letan sa proze pou konplete, i ekspekte amelyor en kantite sitiasyon akse delo pour bann fermye dan rezyon Grand Anse. Sa sirtou la ki in konfirmen ki serten parti avek sa tiyo ki pran delo dan larivyer Nouvelle Découverte i tro vye pour aranze e i pou osi amelyor nivo presyon delo. Ou konnen Minister Later li ki ansarz tou later Leta dan pei, e senpleman nou pe esper zot pour donn nou sa permisyon pour nou kapab soumet avek planning, e apre planning i a konsider nou bann desen ki nou propoze. Nou pe retourn lo site la dan 2 semenn avek PUC, avek SLTA. Nou plan se fer bypass konpletman e remet en nouvo laliny an longer semen, pour ki nou evite sa bann vye bout tiyo ki'n fini nepli kapab servi, ki ava fer ki aprezan, avek baraz Mon Plaisir, sa nouvo baraz Amitie, ek amelyorasyon dan sa laliny sorti Nouvelle Découverte, nou a kapab annan en supply delo Grand Anse antye ziska Amitie. Apre ki sa proze gabyon pou'n konplete, later otour li ek larivyer Kolin pou ganny donnen avek bann fermye pour fer agroforestry. Me en defi ki bann fermye pe rankontre se ki defwa zot pa ganny sa menm prodwi ki zot abitye aste avek Departman Lagrikiltir, oubyen napa bann lekipman ki zot bezwen. Sa bann pwen ti ganny diskite avek Prezidan Wavel Ramkalawan Vandredi, letan i ti lo en vizit Praslin. Ki nou demande se egzanpsyon pour ki nou pa bezwen al fer bann long prosedir sak fwa nou bezwen restoke, me nou kapab direkteman travay avek sa bann supplier ki'n deza ganny etabli e ki'n deza ganny aprouve, e nou senpleman fer desann materyo. E nou konnen konmela avek nou sistenm ki nou adopte, dan 15 zour nou kapab fer materyo ariv dan pei. Alor nou ti a voudre ki nou lanmen i ganny large pour nou kapab supply store pli vit posib e ki napa sa bann problenm monte desann dan stok ki nou bezwen dir ek dimoun i pran, i annan la, i annan, semenn prosenn napa, ouswa retourn ankor. Lot proze ki pe bouz devan Praslin i konsernan proteksyon lans renonmen Anse Lazio, ki annan lenkyetid ki si keksoz pa ganny fer, sa lans pou perdi son labote. Bann propriyeter later dan sa rezyon pa ankor donn konsantman pour fer en semen loto ki pou pas zis konman ou ariv dan plat kot premye parking i ete. Me i ankor dan plan pour amelyor semen ki anmenn ziska devan lans, met bann plans ant pye dibwa pour dimoun mars lo la pour ariv lo disab, e i annan de bout lans lo kote drwat ki pe pli ganny degrade ki pou ganny amenaze. Anviron 2300 lakour in ziska prezan partisip dan sa letid ki Biro Nasyonal pour Statistik in konmanse depi lannen pase, ki mezir reveni, depans e konsomasyon kot diferan lakour lo Mahé, Praslin ek La Digue. Sa letid oubyen Household Budget Survey ti konmans an Zilyet lannen pase e i pou terminen an Zen sa lannen. An tou, Biro Nasyonal Statistik i anvi kolekte lenformasyon kot 4000 lakour. Apard reviz pannyen komodite ek servis ki servi pour mezir lenflasyon dan pei, sa letid oubyen Household Budget Survey ki Biro Nasyonal pour Statistik in konmanse depi Zilyet lannen pase e ki pou ale ziska Zen sa lannen, pou osi ede mezir nivo lapovrete dan pei. Ziska prezan, anviron 2300 lakour in partisip dan sa letid. Target Biro Nasyonal pour Statistik se pour mezir reveni, depans e konsomasyon dan 4000 lakour lo Mahé, Praslin ek La Digue. Dernyen fwa ki Household Budget Survey ti ganny fer ti an 2018, e se ti pandan sa enn letid ki nivo lapovrete dan pei ti ganny revwar. Mannyer nou'n servi sa data an 2018, nou ti fer de rapor, enn lo income ek expenditure, e lot i poverty analysis ki nou ti ganny led avek World Bank. So nou ti war ki on average, en lakour pe depans 16 535 roupi on average, konpare avek 2013 ki ti 10 900, e sa i en increase of 52% in between sa de surveys. En pti pe ankor bann sanzman dan spending pattern ki nou ti war. So amongst tou larzan ki bann lakour ti spend, nou get ki proporsyon ti ganny allocate. For instance, nou ti war ki ledikasyon, so proporsyon ki lakour ti pe spend lo la, i ti'n increase. So 2013, i ti reprezant 1.6% total expenditure, e 2018, i ti reprezant almost 10%. Lasante osi, nou'n war ki son proporsyon ki lakour pe spend lo la, in increase li osi. Using the information provided by households, nou ti construct en national poverty line ki ti tonm 4376 roupi par mwan pour en adilt. So sa i ti larzan minimum ki en dimoun ti pou bezwen, baze lo lenformasyon ki nou'n anmase, e nou ti ganny 25.3% dimoun ki zot income ti tonm anba la. Sa poverty rate ti pli prominent amongst bann household ki pli gro e ganny headed by bann unmarried women. So nou ti war ki bann lakour ki ganny headed by unmarried women, they tend to have more dependents konpare bann lakour ki ganny headed by bann msye, implying ki annan larger care needs pour the former, which is the unmarried women. Sa en letid ki pe fer sa lannen pour osi ede dan formilasyon diferan polisi ki konsern saler minimum. Tou le mwan, diferan lakour i alors bezwen mark zot depans dan en karnen e ranpli en kestyonner. So far la, bann karnen in antre, so since nou konmanse Zilyet last year, bann lakour ki pe kit zot karnen pour en mwan, so sa ki'n antre la, sa karnen i pou lo papye li, e sa ki'n antre la, nou pe fer data entry, so nou annan nou software biro, so nou pe fer antre sa bann lenformasyon, e nou pe fer process pour bann zafer data cleaning and coding as well. E osi pour sa ki reste, tou le mwan i pou annan son kantite. So i pou annan ankor bann lakour tou le mwan ki nou pou al vizite la from Mars. Savedir sa semenn nou pe al vizit bann ki pour Mars. So nou bezwen kit sa karnen avan mwan i konmanse kot sa bann lakour pour zot kapab rekorde from le premye. Lot letid ki Biro Nasyonal pour Statistik pe fer sa lannen i konsern nivo lanplwa dan pei. Sesel in anmenn ansanm son bann partener miltilateral, osi byen ki bann partner lokal, pour diskite e adopte en stratezi pour ganny akse avek finansman pour zer bann proze sanzman klima. Sa miting en zournen in konsantre lo reform dan bann polisi ki Sesel i annan. Zot in osi regard lasistans teknik ki Sesel i bezwen, osi byen ki bann diferan opsyon pour Sesel ganny akse avek finansman. Sa miting en zour in fer kot lotel Savoy Beau Vallon. Prezan ti o zofisye Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, o zofisye Minister Lanvironnman avek Sanzman Klima, o zofisye Fon Monneter Enternasyonal ek Labank Mondyal, parmi lezot partner enternasyonal e lokal. Dan son remark, Vis Prezidan Ahmed Afif ti fer resorti ki Sesel, sirtou bann zil pros, kot anviron 90% dimoun i viv, pe ganny menase direkteman avek sanzman klima. I ti fer referans avek en gran parti later otour Mahé ki'n konble. When it's reclaimed, it's low. It's just around 2 meters or more. But what we have seen in the last 5 years, certainly, is a rapid rise of the sea level. And I don't know what it's rising at, but it's probably a centimeter, centimeter and a half a year. But most of these areas are just above 2 meters. The port is actually, I think, 2.6 meters. But if the sea rises as rapidly as it is doing today, in 50 years, we will, at 1.5 centimeters every year, so we will be 75 centimeters higher. A lot of places will be flooded. When you're a small country such as Seychelles, and you say that you would like to raise finance, hopefully grants as well, they say to you, "But you're a rich country, very high per capita, so you're not really eligible." But when you look at the facts, yes, per capita wise, we could be considered higher than in most countries in Africa, but the fact is, your costs are equally high. For example, we have the same length of runway as Madagascar would have for landing international aircraft, but they have 22 million people with the same runway, and we have 100,000 people. So they are 44 times, I suppose. No, it's more than that. 200 odd times more people to pay for the same runway than in Seychelles. So, the same with the port. They have 22 million people to feed with the same depth of port and the same length of quays. 12 meters, 300, 400 meters of quay space, 12 meters deep. But they have 22 million to feed through that port. We have 100,000 people to feed. So it's obvious that per capita, everything you build here is multiple times more expensive than for most of your traditional countries. Reprezantan IMF in dir ki travay ki'n fer ozordi i konsantre lo trwa laspe. We're going to be looking at this holistically through that prism of policy, capacity development, technical assistance, and innovative financing. It's, you know, super obvious that, of course, no one institution is going to be able to finance all the needs at the scale that's required. And so that means, of course, that it's important for us all to work together to mobilize additional climate finance, both from public and private sides. Reprezantan Labank Mondyal i met lanfaz pour ki finansman pour sanzman klima i ganny servi byen. Prenan kont ki sa lannen pou annan eleksyon, Sef Egzekitif Platform Sosyete Sivil, CEPS, Alvin Laurence, i dir ki i ti a voudre ki diskour Prezidan alokazyon pour Leta Lanasyon, pardon, ensi ki larepons bann manm Lasanble Nasyonal pa politize, me plito donn apersi lo progre ki nou pei in fer e bann keksoz ki merit amelyore. Msye Laurence ti fer resorti sa bann pwen dan en konferans lapres bomaten Matin, a lokazyon lazournen non gouvernmantal. Zis pour fer rapel ki Prezidan pou fer son diskour lo Leta Lanasyon sa Zedi. Msye Laurence i swete ki bann deba i adres ki mannyer pour pran pli byen swen avek bann dimoun aze e ki bann manm i adres vre larealite nou bann lenstitisyon. Diskour Leta Lanasyon i pa zis lo Legzekitiv, si i pe fer byen, si i pe fer mal, oubyen ki mannyer sitiasyon i ete. Nou nasyon, nou gouvernans i osi annan en laspe zidisyer e en laspe parlmanter. I osi lokazyon pour bann MNA koz lo fonksyonnman e travay Lasanble Nasyonal. Pour zot dir ki nivo zot vwar travay Lasanble Nasyonal in arive, si sa travay li menm i pe vreman port fri ki sa lenstitisyon telman enportan i pe fer. Diskour Leta Lanasyon, deliberasyon bann diferan MNA, i devret osi zet en regar lo travay zidisyer. Ki mannyer travay dan sistenm lazistis pe ale, ki mannyer nou bann lenstitisyon ki la pour protez sistenm lazistis, biro Ombudsman, biro Komisyon pour Drwa Imen, sekter sosyete sivil, zot osi zot pe anmenn zot kontribisyon. Alor nou swete ki diskour Leta Lanasyon, bann deba ki vini, i pa zis kouver travay bann minister e Legzekitiv, me i osi get tou le trwa brans gouvernans dan nou pei. Nou annan en popilasyon ki pe vyeyi, e byensir i annan ankor bokou plis travay ki pe vini. Ki mannyer nou fer en travay prevansyon, ki mannyer nou fer en travay pour nou bann dimoun vyeyi pli byen, ki mannyer osi nou fer en travay pour ki nou bann dimoun i ganny ankadre dan zot lavyeyes. Pandan bokou letan nou'n koz lo daycare centres pour bann zanfan, nou'n ariv en staz kot in plis ki ler pour nou osi vwar bann daycare centres pour nou bann dimoun aze, pour nou bann dimoun avek bann ka spesifik, kot i permet bann fanmir respir en pti pe e osi pli byen pran ka ek zot bann dimoun. I osi lokazyon pour nou reget en pe ki mannyer nou ankouraz nou bann fanmir pour nou pran swen avek nou bann dimoun aze. Nou konnen nou annan en sistenm carer an plas ki pa neseserman pe fonksyonn 100% byen, i annan en nesesite pour annan plis carer dan pei. CEPS pe organiz en seri aktivite pour selebre lasemenn bann lorganizasyon non gouvernmantal ki sa semenn. Sef Egzekitiv CEPS, pardon, ti koz lo sa bann aktivite pandan sa konferans lapres. Soroptimist Cancer Concern Association i de lorganizasyon non gouvernmantal parmi plizyer lezot. Lorganizasyon non gouvernmantal i deservi lentere sitwayen. I ofer servis sosyal, promouvwar lape, defann drwa imen e lezot. Zisteman, sa semenn i lasemenn pour lorganizasyon non gouvernmantal. Tenm mondyal pour sa lannen i ki mannyer nou ranforsi nou bann mouvman de baz dan kominote pour en sosyete soutenab. Alor, sa tenm pa pe focus lo zis bann lasosyasyon ki'n anrezistre, lo zis bann NGO ki deza etabli, me lo sa bann pti mouvman kominoter ki pe monte, en pti group zenn ki pe konmans en group danse, en pti group lanvironnman ki pe emerze sorti dan en lekol, en group drwa imen. Ki mannyer nou donn zot sa labaz, nou donn zot sa bann eleman enportan pour ki demen zot osi, zot pran zot plas dan lasosyete e zot zwe en rol. Pandan sa semenn, CEPS pou osi selebre lazournen lorganizasyon non gouvernmantal ki pou le 27 sa mwan. Pour NGO Day li menm ki tonm Zedi, i sa zour, nou war li konman sa zour refleksyon e analiz. Dabor nou strategic plan kot nou pe pran sa loportinite pour anmenn nou bann manm ansanm. Nou'n fer en travay lo sa strategic plan pour nou prosen 3 an e nou anvi partaz sa en pti pe, fer en pti progranm validasyon avek nou bann manm. Parmi bann lezot aktivite ki pou annan i Orange Day, Pink Shirt Day, Zero Discrimination Day. Tou le 25 sak mwan i Orange Day. Sa nou pe envit bann dimoun pour abiy an oranz. Akoz ler zot abiy an oranz, zot pe anvoy en mesaz. En mesaz kont vyolans domestik. E sa mesaz souvan i akoz nou pa konnen ki nou pou fer, nou pa konnen mannyer nou pou deal ek sa sitiasyon. Me lefe ki nou abiy an oranz, nou pe pas en mesaz. E letan nou pas en mesaz, nou abiy an oranz, i vin en premye konsyantizasyon pour nou menm e nou lantouraz. Le 26 Fevriye i Pink Shirt Day. I en lensidan ki ti arive Kanada, kot en garson ti'n abiy dan en triko roz, i ti ganny bate dan son lekol, e lezot, ler zot ti trouv sa, zot ti dir, nou pa pou kapab kit sa koumsa, plis zenn, plis etidyan ti abiy an roz. Lazournen Sanmdi le 1er Mars, zero diskriminasyon. Li i en kanpanny ki dan sa forum nou pou esey repas en pti pe pour vwar ki bann lalwa ki egziste, ki bann polisi ki egziste deza dan pei, eski nou bezwen annan lezot polisi pour kapab ranforsi, ki lenpak sa bann lalwa ek polisi in annan otour sa bann lannen. Sa progranm pe fer zis Mahé e apre sa semenn pou osi annan aktivite lo Praslin. Departman Lafanmir ansanm avek Liniversite Sesel i fasilit en latelye ozordi avek plizyer partener pour rod fason pour amelyor akse bann dimoun avek dezabilite avek bann diferan servis, sa pa zis dan lavil, me partou atraver pei pour zot kapab viv parey nenport ki dimoun. Pandan lazournen ozordi, in annan plizyer prezantasyon e diskisyon pour ganny bann rekomandasyon pour amelyor polisi pour dimoun avek dezabilite. Betty Mesofa, fasilitater sa progranm, i dir ki bann tel latelye i pou edik bann ki fer polisi lo fason pour amelyor lavi dimoun ki viv avek dezabilite. Liniversite Sesel, specifically nou departman Health and Social Care, nou'n siny lannen pase en MOU avek Family Department, kot ladan nou'n mete pour asiste zot ek bann training, ek any other travay ki annan pour fer pour fasilit zot manda and elev functioning and well-being of bann dimoun avek dezabilite ek nou bann elderly dan kominote e dan Sesel an antye. E ler sa request in vin from the department, so we didn't think twice. So nou definitivman aksepte pour, akoz liniversite is all about research as well. So pour nou konnen vreman ki pe arive dan nou kominote e ed bann service officers pour fer sir ki servis zot pe donnen i reste relevan. E vi ki nou annan nou course liniversite ki social work degree and youth and community work degree, so i ed nou osi pour nou fer nou bann courses remain relevant. Labank Al Salam in bezwen enteronp son loperasyon ozordi apre ki'n annan en loder ki'n deranz bann travayer, kliyan e lezot dimoun dan zalantour. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in verifye sitiasyon kot sa labank e zot in remarke ki sa loder in sorti dan bann batri ki sa labank i sorti. Sitiasyon in apre ganny met anba kontrol. Sa labank pou kontinyen son loperasyon normal demen. Nou'n ariv en sitiasyon avek nou UPS ki kontrol nou sistenm kouran lo nou bann server room. So sa in ariv en fault avek, prezan sanmenm sa in anvoy en loder. Akoz vi ki ladan labank nou bann aircon i centralized partou avek tou lofis. Prezan okenn keksoz ki arive dan en room la, partou pou ganny afekte. Pour lemoman kot nou napa okenn personn ki'n al lopital, selman aparaman kot SACOS ti annan de dimoun ki ganny asma, in afekte zot en pti gin, zot in request pour al lopital. Fire department, lasante, zot in vini pour vin gete kwa sa loder, akoz vi ki sa lensidan ki ti pe arive avan, bann zafer gas. So zot in gete si pa menm sitiasyon. So zot in war ki nou batri ki'n faulty at the moment. Ek fer servis lo sa batri semenn pase. Well, pa fer servis, nou'n sanz net konpletman, nou met nouvo. So from la ki nou kapab fer investigation, nou ava gete kwa ki'n arive menm ek sa batri. Selman, yeah, nou batri ki ti annan problenm avek. Nou departman, parey IT, nou fer sir tou le quarter, tou le semenn, 3 er, nou teste nou lekipman in regards of batri. So sa parey mon'n dir, semenn pase nou fek sanz tou batri, nou met nef. So sanmenm sa ki nou prosedir ki nou fer. Bann paran ki anmenn zot zanfan kot lekol Children's House Montessori in ganny plis lenformasyon lo sa nouvo akreditasyon ki sa lekol in gannyen. Pour fer rapel, sa akreditasyon i fer ki sa lekol pou ofisyelman ganny rekonnet nivo enternasyonal konman en brans Montessori otantik. Se lafen Novanm lannen pase ki sa lekol in ganny sertifye konman en brans Montessori otantik par Board Akreditasyon Enternasyonal Montessori. In the Montessori classroom, creativity fosters children's sense of fulfillment and joy in learning. Children feel a great sense of fulfillment and achievement when they are given the freedom to experiment with their own concepts and realize their ideas. Plizyer paran ki anmenn zot zanfan kot lekol Children's House Montessori in ganny plis lenformasyon sa akreditasyon ki sa lekol in gannyen. Sa ti pandan en rankont organize par sa lekol. Sa akreditasyon i pour sa lekol ganny rekonnet enternasyonalman konman en brans Montessori otantik. Bann ansenyan sa lekol in fer en prezantasyon lo prosedir zot in bezwen fer pour ganny sa akreditasyon, bann diferan fason ki zot ansennyen kot sa lekol e osi partaz bann sanzman ki'n ganny enplimante. Enn bann sanzman i enkli lanvironnman kot zot pou met plis lanfaz lo aktivite deor. Bann paran ti vreman fyer pour sa lekol ki zot dir pe bouz dan en bon direksyon. Konman en paran kot lekol osi, mon santi mwan vreman fyer ki zot in kapab akonpli sa. Konman ou konnen, i pa ti en prosedir fasil, in bezwen ta kontinyen pour zot reget zot travay, ki mannyer zot fer keksoz. Bann nouvo sanzman ki zot in koz lo la, par egzanp, fer lanvironnman ki konsider bann bezwen zanfan, lanvironnman ki natirel, lanvironnman ki konsider lopinyon oubyen bann nesesite zanfan. Mon war sa tou bann keksoz pozitiv, i montre nou ki lekol Children's House i en lekol ki devoue a kontinyelman aprann ki mannyer pour, akoz demann partou, nou devlope an term ki mannyer nou konpran devlopman zanfan, keksoz koumsa. E mon war ki sa i en legzanp ki en lekol ki kontinyelman anvi aprann pour zot kapab pli byen zwenn bann zanfan kot zot ete e fer li en lekol ki vreman sa zanfan i sant zot ledikasyon. I have a very positive experience about the journey of my kids since 6 years in Montessori school. The Children's House was really a place and I feel that they're happy and they are learning. So in general, we have more or less a good knowledge of the type of activities that they have, how is the development process, the learning process. But always is good to know, no? New opportunities for the kids. So I guess that all the explanation was trying to show us about how they are setting the activities and also how this is matching with the accreditation process. But again, I think there is always these opportunities for growing, and today was a few questions mainly for the parents that giving the opportunity at least to think in new options, no? Alafen sa rankont, bann ansenyan in ganny rekonpanse avek en shield pour zot travay dir pour sa lekol kapab vin lo sa lot nivo. E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Mersi pour swiv e bonswar.